küsimus järgneb. Mis on mikrokraad? Mikrokraad? See on nagu retrokraad või? Midagi sarnast või? Mul pole õrnaimugi. Nagu tseltsuse mikrovariant või? Kohe niimoodi ei tea, kaks mõtet tekiks pähe. Esimene mõte oleks mingi teaduslik, et mingi teadusaste nii-öelda, ja teine on siis kraadiline, nagu nii-öelda keemiliselt mõeldud, aga rohkem ei oskaks pakkuda, et Google sinna üks või teine. Mikrokraad. Esimest korda elust kuulan sellist sõna. Ei tea. Aga kuidas see kõlab nagu? No väike kraad. Väike ja kraad on kraad. Kaisa teab, oota. Nii. Kas see ei ole mitte selline, et kui sul on selline lühikursus tehtud, mingi aastane kursus näiteks? Siis sa saab selle lõpetamise, sa saad nagu mikrokraadi. Mikrokraad? Sa mõtled ühik või? Sa tead, mis see on mikrokraad või? See on nagu petrokraad, aga natuke teistmoodi. See on nii, et ülikoolid tahavad hakata üliõpilastelt raha võtma väikesti selliste soorituste eest ja andma neile selliseid A4, mis ütlevad, et ta teab sellest ja teisest midagi. Või see kraad, siis magistrikraad, aga üli väike, üks kuu näiteks õpid või? Mini kraad. Mikro on mini, ma arvan, kõige väiksem kraad, mida saab üldse. Äkki mingisugune hästi pisike mõõtühik või? Mingi väike kraad. Pole õrnaimugi ausalt öeldes. Midagi väikest. Mis see on siis? Mikrokraad on see, mida ülikoolid pakuvad, nagu ühe aine raames saad ära teha. Äkki kui tudeng on poolenisti midagi omandanud omale ja siis see on nagu natukene või mõned üksikud kursused, ma oletan. Siis kui sa võtad, ma ei tea, Tartu Ülikool pakub näiteks, et sa saad teha sisseadvuspsühholoogiasse ja sa saad mingist valdkonnast mingi väikese teadmise. Selline aastane õppe, jah. Mikrokraad, lühikene õppe, mingi konkreetse asja siis valdkonna tundmiseks. Ma ei ole päris kindel. Õppe, mille sa saad läbida väga spetsiifilisel teemal äkki. Mikrokraad on selline lühiajaline programm, mida saab teha ülikoolis. Nii et sa saad, siis ma saan aru mingid ainepunktid, aga ei saa sellist täist aset, mis on baka või magister.